Yo soy Jesús, técnica Blizzard, ¿vale? Presentando en Deportes Galindo el X-Power 810 con titanal, esquí polivalente, all mountain, nueva tendencia de mercado, patín de 81, núcleo de madera, 2 láminas y media de titanal, sistema IQ System de integración de la fijación dentro del núcleo del esquí, ¿vale? Un solo tornillo que invade el núcleo del esquí, con lo cual mantenemos la nobleza de la estructura de madera, ¿vale? Ligerito, estable, ¿vale? Un esquí de escasos 2 kilos, muy prestacional, tip del rocker, bastante rocker, mejoramos la flotabilidad en nieve polvo, ¿vale? De ahí su versatilidad, es para tener un esquí, ya no te hace falta tener un esquí de pista y un esquí ancho, con este cumples el 95% de tus necesidades, en España, por lo menos. Y bueno, se trata de un esquí que si lo llevas tranquilito, pues tiene un comportamiento muy noble. Ahora, si le apretamos, sacamos a relucir sus capacidades en pista, donde nos sorprenderá a más de uno.